tongo ose tuje momashongo ta xungu omwenyo epongo uhalokwe konongo vaye kundonyo nofingo. Ehovelo nandi popife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex Jonas. Ya, nena opo ndee tu twikile netukulwa letu etitano, ombili yomufimanekwa etitatu, kudja mokambo ko Ei lomwenyo waKalangula kashuudikilwa. Hano Ei lomwenyo waKalangula kashuudikilwa. Onde lineekela etukulwa lotete, etivali, okwali wa shikula nomufimanekwa. Hano etukulwa etitatu, onde lineekela oinima ei ndekutuma weimona kaanave kouyelele, shaashi efimbo ola fika ngaha. Paife inda monduda ili nawa omo muhena okukala ile itamu dulu okuya nande omunhu, ndele to kufa omalexite oo, hano toa tema a dingonoka, shaashi ove oto kala uli pokati kao. To kufa omongwa oo, ndele to u shange oohamano veli vatatu pedu, hano mongonga youlexite omo, to kufa ei olo, ndele to litula metiti, konima etiti olo litula la yukilila hamano ou eli pokati, ndele naave to kala omutumba olukata, hano wa taalela ketiti oko weli yukilila lela. Komutwe woye kala welimanga elapi litilyana, ove ino kala wa djala ombidja, nongeenge ouna elapi ile oshihaduku shilaula ile shitilyana, nena osho ulikambeka. Monduda omo namukale ashike ouyelele womalexite opuwo. Hano inamu pumbwa vali ouyelele umwe. Aka oko kwali okatumwalaka keuya kongodi yaKalangula poheyali yokomatango. Ekondobolo osho la ninga, hano ola endelela ndele peumbo tali patepo nokuya monduda imwe ndele tali tema omalexite aa, hano tea dingonokifa ngaho ngaashi naana a lombwelwa. Omutima waKalangula efimbo alishe eli okwali ashike tau denge oixuna yongaho, nokwali ashike ta monika nokuli ta shisha nomeva moshipala shaye, hano epanda tali di oshimi. Konima lela eshi omumati a mana, ye a kala nawa omutumba kongodi yaye okwe uya okatumwalaka taka ti, tameka okwiilikana paife ngaha opo omhepo yOmwene wetu ndele nosheendo shaye ikale ya fika pwoove paife. Ashike takamifa, shima euya uhakukume nande, nongeenge owa nuka momwenyo, nena eli olo otali kala efiku loye laxuuninwa kombada yedu. Tala, meindilo omu ouna okuya mo oikando itatu, ndele oto kala to popi mokule, hano to ti, kouyelele wonghalamwenyo ei iwa, ila u kale pamwe naame, ame ndi ku pe efimaneko lange nomwenyo wange aushe. Ondi shi kutya omomhepo ashike ei yomilaulu, omo ovaengeli voukengeli ve nokunambela kombada yomapepe ange, vo va kufe nge moufyoona omu ndili. Ileni eemhepo doshikombo shehangano eli tali xuluko, kudja koshi yefuta nokeembinga adishe nhee dedu. Omwenyo wange onde u mu pa, nondi na oku mu longela fiyo exulilo lange. Ila Omwene wange, ila omhepo youhamba. Meindilo omo, endulula mo lutatu. Kalangula osho a ninga. Nande omutima waye wa kala tau denge, omangoma okwa hovela ta ilikana eindilo eli, ngaashi naana e li pewa. Okwe li lesha ngaho lwotete, ndele te li mane, natango ota i mo vali oshikando oshitivali. Omulumenhu okwa li lela ta popi mokule, noto hale utye pamwe omunhu okuli nande omongeleka. Eshi ngaho a hovela eindilo eli olutivali, ye okuudite nokuli konima yaye eshi kwa hovela okulinyenga. Loo nefimbo eli, oumundilo voulexite vaye ava okwali va hovela okukala tava tengauka, hano tava holola kutya koima okuna omhepo, nande Kalangula kakwali ei udite. Konima ngaho yokafimbo, ye okuwete nokuli nomongwa ou kwali a shanga pedu wa hovela okuhengumuka, hano tau ningi po omeva, nokonima owa hovela okuninga ohonde. Kutya nee mbela okoshike kapuna ou eshishi, shaashi naHandabo ite shi lombola, hano nokuli okwali ashike pa fyaala hamano umwe ou ali pokati, hano oye ina hengumuka po. Omeva aa ile ohonde ya dja pomongwa apa okwali tai kunguluka ya yuka eembinga adishe. Mbongolo okwali lela ta dekweta, kakele okwa tokola ngaho opo ahakeyauke nande, ndele okwa kala ashike a pwila meindilo laye. Opo ngaho elipo, ye okuwete nokuli omutwe wakula weyoka olo tali holola kutya olina okukala ngeika ombome ile ekwashike nokuli walye tali piti puye. Ongangavili oye uya ashike tai piti pokati komalexite opo nokuhovela okulidingonoka ndele tai tula omulumenhu ou mekondeka. Kalangula okwali lela shili tau eheshashi Monghalamwenyo yaye nghene a dalelwe a mone oshihaladi shi fike apa. Oshinima shimwe vali shilimbilike osheshi ashike kutya peumbo opwa pata po ndele nomonduda omu eli okwali mo lela e lipatela mo. Ndele mbela enima eli ole uya mo ngahelipi? Ola pita peni? Woo nomakende nao wo okwa edila. Okwali lela tashi nyengana. Manga omumati eli mofuka yomapulo ngaha, lo eyoka eli ole uya nokuli ndele tali londo kolutu laye, hano tali ende kashona nakashona fiyo oposhipala shaye, hano le mu litonyena ndele tali kala tali mu tale moshipala. Lo tali kufa mo elaka lalo olo lakula lo olilaula foko, le mu tala momesho. Omunhu ngeenge ouna omutoto oto hale utye pamwe ola hala nande okumuxuta po, shaashi omutwe waye okwali lela nawo tau wana mo mokanya kalo omo. Ekondobolo eli okwali ashike latya filu nande nee itali u nande nee tali oshashi kutya mbela eyoka eli okwali tali mu tale shike naye mwene okwa nyengwa. Konima ashike yokafimbo kanini eshi ve litaalela nemwiyoka eli momupolo waye omwe uya eenomola doohamano natango vatatu. Lo eli olo kwali nokuli efimbo Kalangula naye a pashuka nokumona onduda yaye ya kondekwa kovanhu voipala ilaula ve na eembinga ditilyana momitwe nomayoo afa oifitukuti momakanya avo hano nditye vafa omalimalima. Ovanhu aveshe ava okwali ve na oihako yeenomola edi doohamano vatatu momipolo. Ovanhu ava okwali veli eefika va kondeka Kalangula. Naaveshe okwali tava monika vafa vena eshi tava popi shaashi okwali tava makauka kakele Kalangula kali e uditeko eshi tashi ilikanwa ile tashi popiwa. Okwali lela tashi kumwifa kutya omutu monduda omo ovanhu ava navo yoo ove ya mo ngahelipi. Konima yokafimbo eyoka nalo ola hovela nokuli tali itangulula mo muye ndee tali ke litonyena konima youlehite ava ndele nomepakumo leisho okwali la shendjela molupe lomweengeli. Hano omulumenhu e na omavava neembinga dakula da mbaduka momutwe waye ditilyana doo okwali delitonya hano da ninga omakombo ngahe. Ye natango okwali e na omushila mule oo koxulo kwali wa honga hano una efo lafa omukonda. Peke laye okwali e na oshinima shafa odibo oyo ina eemanga dili mbali. Enima eli okwali litilifi unene tuu ngeenge wa tale momesho alo oo matilyana afa ena ohonde kombada nomayoo a pita mo lela afa oifitukuti ile afa elimalima. Omunhu nande kala uhefi ondeemoni nena ngeenge wa mono ovanhu ava nena ouna okudja po wa itavela kutya heeno eendemoni ile oosatana ngeika mboli nani shili oko veli. Ila mo wa tambulwa mo mehangano letu loshikombo shomweengeli Mikael. Ye oye omwene wetu kutya nena ove owa ninga omupiya wetu. Osho ovanhu aveshe ve na eembinga va popila oshita. Ou kwali eyoka tai mo tati okudja nena ove owa ninga omupiya wange noto ka kala to longo kehalo lange moshili nomomhepo. Ame handi ku yambeke noimaliwa oyo itai duluka. Eenghono odo puhe na ou tedi shendje noinima aishe ei iwa oyo ovanhu vomwenyo vei hala mehangano omu vehemo itave i mono ile itave ke i likola mokukalamwenyo kwavo shapu ongeenge navo tave litedulula vo ve uye va waimine ehangano eli. Omwenyo woye ohandi u tula mei omu ndele nei eli ouna okulikwata nawa opo liha tende nande omufya umwe shaashi ngeenge ola fi nena naave omwenyo ku una vali. Hano ei eli likwata nawa shaashi olo omwenyo woye ashike natango manga inandi gu tula mo ouna okuninga sha manga. Kalangula okwali ashike atya filu hano ehena oshitya nande oshimwe. Omweengeli ou ta kufa odibo mani yaye oyo ndele tei ulike Kalangula. Tala, paife ohandi tumu omwenyo woye mombuwa manga ndele nashi twaaluka mo hano ndee nashi twaaluka mo to uya nee nawa meni. Dimbuluka okushuna monima ahowe ndee okupula komesho heeno. Osho omweengeli ou a popya ngaha. Ndele nomefimbo eli modibo yaye omwa nuka oshinima shafa omundilo osho sha dja mo sha yukilila poohamano ava veli momupolo womumati. Ndele nomepakumo leisho omulumenhu ou okwa punduka. Kalangula eshi a ka pashuka okwali ashike afa omunhu eli mondjodi. Hano ekondobolo la tulwa mombuwa omo kwali muna omutenya tau tapateke kolutu mo okwali ashike mwa yela sheke, hano muhena nande omunhu ile oshinamwenyo. Kalangula okwali ashike ena odibo peke nokakwali eshi koushilo ile kouninginino, konghumbi ile koumbangalanhu. Hano okwa kala ta kevauka eembinga adishe yee asa nee enota shaashi omutenya omu okwali tau taula noikutu. Hano mwandje noixuna yongaho. Mokutala lela kokule kanini kwii, Kalangula okwali eweteko oshinima shafa omunhu hano sha fikama. Ekondobolo tali diko otali ende la finda komunhu ou, naashi afika po okwa hanga omunhu ou a pilamenako ye okwe litula elapi komutwe lilaula. Kalangula eshi afika popepi apa okwa hovela okwiingida omunhu ou, yee temu pula ngeenge okuna nande omeva ye adule tuu atutike nande omumba shaashi omutenya okwali shili tau xwike oixuna, ashike omunhu ou okwali ashike amwena hano ine mu nyamukula. Konima lela yokafimbo omunhu okwa popya nondaka yangungila hano taiti, ondishi kutya eshi sheku eta mombuwa omu oto kongo ouyamba. Ove ondi wete kutya owa fya lela enota, kakele ame kandina efiku ndikupe omeva nande uwete handi a tileshi ngaha. Oushi kutya omolwashike? Kalangula omilungu daye okwali da kukuta neenee, naashi omeva taa tika ngaho okwali ashike ta hale okungapuka. Omunhu ou ta twikile tati, shaashi ove omunhu ou wa ninga efimbo to alikana ame ndi xulepo. Sho oshafa ashike eshi kutya meme woye omwiitaveli yee oye ta twikile okwiilikana opo ehangano lange pamwe novanhu vange tu halakanepo. Oto ti oshinima eshi tashi ningwa ondi shi hole ile onde shi panda? Hano paife ngeenge oto dulu okumweneka meme woye aha ilikane vali, mu mweneka ile ngeenge hasho ouna okufila mombuwa omu shaashi omailikano ameme woye paife ngaha ofye taa taataele mombuwa ndele nomoheli. Kalangula okwali akumwa kuashishe tashi tongwa. Meme waye ke mu wete hano ye adule ngeno oku mu mweneka. Kakele shili efimbo eli meme waye nee keumbo okwali ngaho shili ta alikana shili hano ta ilikanene tuu komushiti. Paife ondina okuninga ngahelipi ame ndi mu mweneke? Oshili kwafele nge upe nge eta ashike lomeva ame ndi dule okutalaleka omumba yange. Oshili kwafele nge onda fya enota unene. Osho Kalangula apula nondaka tai kakatele. Konima yokafimbo omunhu ou eli ofika okwe mu lombwela opo vati atale kombinga yokolumosho oko kwali kuna ohanona yeedula dishona ili omutumba tai kwena. Polwaamba wayo okwali puna omukonda wakula osho oshinima shafa etiti ndele omunhu ou ta lombwele Kalangula tati, tala ondi wete ino panda okukala uli moupyu ufike apa. Ove owa hala okumweneka meme woye owinya eli keumbo natango ta ilikana. Hano paife ouna okukufa okaana oko ndele toka tete omutwe ndele nokonima tonu ohonde yako. Ohonde ei oya dima po eendjo doye ndele nomwene wetu ota kala ekuhole ove nomoupyu omu uli ile nditye mombuwa omu oto dimo. Ngeenge nowa kala ino shininga nena kala ushi kutya omo to kala mombuwa omu nouna okulokwa kodula yomongwa sho eshi otashi ti opo to xuulile apa. Eedila odo dili mombada udi wete hano shima ndele okaana oko ino ka teta omutwe nena do odina okukulya po. Shikwao elalakano lokweetwa mombuwa omu okwali udengwe eengola difike poikando ei wa alikana opo di xulepo. Hano eshi ombili omufimanekwa otakuti okwali ena okudengwa eengola difike poikando ei a alikana hano eshi nee ta alikanene omutondi waye axulepo. Osho tashi ti ngaho omufimanekwa. Hano eshi otashi ti omailikano oye okwa xulifa po ovanhu vange vahapu. Ashike oto fiilwa onghenda ngaho opo utete ashike okaana oko omutwe ndele to shuna. Kalangula eshi auda ngaho okwa hovela ta kwena kakele nee okukwena uli mombuwa ifike apa kuna eshi taku kwafapo. Ekondobolo ola hovela okweenda nokuli la finda pokaana kashona nakashona. Eshi ashike tafiki pokaana opo ye okuudite ondaka yameme waye tai ingida kudja meni lomutima waye hano taiti mona wange omolwashike una okuhandja omwenyo wange ame ndihena ondjo? Okaana kange ngeenge oweka tete omutwe nena ame wa dipaya. Ino shininga, ino shininga mona wange. Eliko eli tuna ola wana. Omufimanekwa hano osho ngaho Kalangula ota katuka. Etukulwa letu etitatu opo la xuulila po. Andi handi kupe okatendo kotete metukulwa etine. Hano etukulwa etine. Kalangula okwali lela shili ta kakama. Nokuli nefimbo eli naashi ta tale ohanona ye okwali ashike afa ewete efano laina. Hano elipo elinyongamena ta kwena. Omulumenhu ou okwa hovela naye ta tileshi omahodi. Nokakwali a hala vali okudipaya okaana oka. Ouyamba ou we mu etela. Oto shi ningi ile ito shi ningi? Eli olo epulo lange tali kala laxuuninwa hai ku pula. Nongeenge ito shi ningi, nena ame onda ya eshi. Hano tala eshi ombuwa tai ku ningile, ove kala nee ushi kutya shima nda di po apa, nena kwinya olutu loye otali pakwa, shaashi haame ashike handi dulu oku ku kufa mo mombuwa omu. Osho natango omunhu winya a popya ngaho. Kalangula eshi a uda ngaho okwa komona komutwe. Hano naye mwene mombuwa omu keshi kutya okwe uya mo ngahelipi. Onghene nokudja mo kwamo ite ku shiiva. Omumati nande kwali eudite ondaka yameme waye tuu tai kwena yo tai pula tuu okupitila meni lomutima waye ina ongaonga hano okwa vakula ombele nokuteta ko omutwe ou. Divadiva ta hakele ohonde hano tai nee metiti. Omunhu ou iha monika koshipala okwe mu lombwela tati paife nwa nee ohonde oyo ove u dule okushuna. Ekondobolo osho la ninga hano ola nwa ohonde ei ngaashi la lombwelwa lo nefimbo eli eshi ashike aka papuduka okuli natango omutumba hano monduda hano akalela ngaho omalexita ndele novanhu ngaho venya vemukundukida. Mukwaluvala ye okwa hangwa ashike opo ta ilikana hano konima ashike eshi auda afa atetwa meni laye ndele naashi akakuwa ngeno omwa kukuta nale kutya mbela okwa fya koshike kapuna ou kwali ta dulu okushihokolola unene tuu ava vali veli meumbo naye. Omufimanekwa fyeni ohatu xulile nena apa netukulwa letu okatendo kotete metukulwa letu etine. Tokulombwela kutya okambo ei lomwenyo waKalangula kashuudikilwa omumati taliupula aninge omukengeli. Ya osho nee ngaho omufimanekwa. Moshikando tashi uya atu pwilikine etukulwa letu etine eli la wanapo nawa. Fye tu udeni ombaxu nokavava. Owala full audiobook yokambo aka shaashi katukanapo mo hard copy afimanekwa. Katukanapo mo hard copy. Okelipo yo mo full audiobook soft copy kudila ko WhatsApp. Hano owe kapumbwa nee kudila ko WhatsApp dengele ashike kongodi yange 081 64 27 861 ano 081 64 27 861. Okelipo ashike kamanguluka okudila ko WhatsApp. Tangi vafimanekwa shi yamono omuti nomuti. Fyeni hatu omayele talongo etaka tatongo ose tuje momashongo taxungo mwenye pongo uhalokwe konongo vaye kundonyo nofingo ove uhamanepo.